Sonsi Dolamara Police Station OC Kulindranath pen japonsi Tarapung havar kahumri dam. Sonsi Duarbagori Lakhan 16 constituency kaparlo Dolamara Police Station OC Kulindranath pen japonsi patumi apor Tarapung havar kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke lapu helo. Tarapung ta Dolamara Police Station kaparlo pinak apotsi hadak arat aphan ta thangnat kapasungsedetji aphansi kaiketa humri damlo. Lapen isi ningduk abangke Tarapung havar arat atum kaboche lake pini penap pen kalilo. Ha phusar phisar adin penlo sitame Tarapung arat kedam kevang tovar kave pen rat kesung chetong nanglo. Lasi prapjin pen KAAC pen sitame tovar abang kaselampi prapjin asonte mesenji pusi Dolamara Police Station OC Kulindranath pen sitame non kacharibom BJP asorkar aphan choningripon. Lapen ke Tarapung arat pen sitame choningripon. Lapen pu Dolamara Police Station OC Kulindranath pen kapachinipon ke Tarapung ahavar ke non amat ke ingsamjin lang. Lapen Tarapung arat atum thangnat akesung ta ave pusi pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News.